жетін сұрап. Қазақтың атақты сазгері және палуаны. Палуан Шолақ, Қазымұқан, Шәкәрім, Қазыбек би. Сазгер әр палуан. Шәкәрім, Мұхан, Балан Шолақ. Шәкәрім бойынша білмеймін, палуан болуы мүмкін. Өзі ән шығарған, өзі палуан болған, е? Ажауабын алсам, Балан Шолақ. Азауы дейсіз ба? Иә. Yeah. Ойланып жауап бердіңіз ба? Қатты ойландыңыз. Қатты ойландыңыз. Бақандай 3-4 минут ойландыңыз. Соңғы нақты жауабыңыз ба? Иә. Yeah. Қыздың екі сөйлегені өлгені дейді ғой қазақ. Қалжың. Қабылдаймыз. А жауабы Балған Шолақ. Сіз дұрыс айтқаннан кейін қалжыңдап отырмыз. Дұрыс. Аяқталды? Жақсы, жақсы келе жатыр едік. Бірақ не дейміз енді? Бірақ 20 мың теңгеңіз бар, есіңізде болсын. Біз сізбенен ойынды келесі бағдарламамызда жалғастырамыз. Жарай ма? Ал сіздерге құрметті көрермендер, келесі ойында бізбен бірге осында ойнайтын ойыншыларменен таныстырып өтейін. Атемкулов Мадияр, Құлахметов Сәкен, Қайымбаев Бауыржан, Тәжібаев Сәрсенбай, Кәрімулин Азат, Нұрдәулетова Жамал, Бектұрғанов Самат, Мұстафин Бейбіт, Нұрмұхамбетов Димаш, Халтаев Жексенбай. Құрмет көрермендер, келесі ойында кездескенше аман сау болыңыздар. Бұндар, келесі ойында кездесеміз. Жақсы, сау болыңыз. Thank you.